Non, pas d'assiette pour moi, je ne mange pas là. Ah bon, mais comment ça se fait ? Je mange chez mon père. Chez ton père ? Ah, vous avez fait la paix ? Non, au contraire, je profite qu'il ne soit pas là. En ce moment, il a une charcuterie à tomber. Ah oui ? Je vais venir aussi. Ah non, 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 vaut mieux pas, hein. Non, non, j'y vais seule, hein. Si jamais on en mange trop, il va finir par s'en rendre compte. D'accord, mais je mange où alors ? Chez ta mère. Chez ma mère ? Mais enfin, elle est à Paris. Ah, peccatu. O Surè! Chì ci hè? Guardami què, ùn m'hai mai da crede. Tu es assise, parchì da quì à pocu hai da cascà in terra. Bò, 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 fà vede. Oh! Nò! È iè! Ah nò, ùn ci credu micca. È a ti dicu! Oh, ma sai chì? È cumu? Ma bon, hai vistu? È astru, bon. È iè, ma oh! È iè chì iè! Eh, autre que iè, eh! Babà! Autre que babà, ti dicu! Oh. Oh, ci vole ch'o volti in Castellacciu. Ci vole à preparà a festa di u battesimu di u mo nipote. Ah bon, Castellacciu? À a meria? Oh, a meria, un battesimu, si face in chjesa, nò? Ah, hè vera. È l'avete trovu u prete? Iè, emu chjamatu u prete pulunese Tommy Barretta. Vabbè, oh, l'avete trovu u prete, vabbè. Perchè? Lascia corre. Soprattuttu ùn lu fate micca vede, mì. Perchè? Avà mi fate paura. Nò, perchè quand'ella la vedu, crede in Diu. Ah, andate. Porta chì. Perchè faci u musu cusine? T'avia prumessu eiu à Sophie Marceau Arte Mare. L'hai vista, sì o nò? Ah. M'hai dettu dinù chì erate intimi, eh? È m'hai da presentà. È allora? È allora, sì statu à 50 metri, sì statu, cumu l'avemu à parlà? Oh, t'aghju dettu chì n'eramu ammusciati, chì s'ellu ùn si scusava micca. Ah, m'hai digià fattu u colpu per Jennifer è per Laetitia Casta, oh. Perchè? Hè colpa di Jojo, sì tutte e so ex a s'anu pigliata à male ch'ellu l'appia detta cusine. Fà assai ellu hè unu. Mon Dieu, chéri, qu'est-ce qui t'arrive ? Tu as le short tout déchiré. Oui, c'est en allant à la poste déposer un colis. Un chien m'a attaqué, m'a mordu le pied et dévoré le bas de mon short. Mon pauvre, tu as mal ? Oui, mais j'ai pris rendez-vous chez le médecin, et puis t'inquiète, hein, c'est déductible. Déductible ? Mais tu veux dire quoi par là ? Eh ben, parce que ça concerne le boulot, c'est comme un accident du travail, c'est déductible. Ah, et c'est qui qui va le recoudre, le short ? Ah non, non, mais j'en achète un neuf, c'est déductible aussi. Et puis surtout, j'ai droit à un massage par une infirmière. Une infirmière ? Non, tu n'as pas besoin d'une infirmière. Non, non, je vais prendre la bassine d'eau chaude et voilà. Ah non, ça, c'est pas possible. Et pourquoi ? Parce que c'est pas déductible. Andavanu un ministru in paese. A sò, quì in Baru si sà tuttu, ma ùn si sà micca ministru di chè. Chì pò fà? È chì pò fà? Per sapè di ciò chì n'emu à parlà, nò? Ah, oh, Jojo n'hà cunnisciutu pochi ministri, sai. Sò ghjente cum'è tè è mè, mì. Ghjocanu à bucce. Ah, per bucce ùn sò micca, ma per ciò chì tratta d'imbruglià, d'ùn risponde micca, vai puru chì sò i più forti, vai. Hai ragiò, allora sò piuttostu cum'è mè. Stu ministru ùn hè ancu quì è m'ingonfia digià. Nò, perchè ch'ellu, a cumunicazione, mì. Ci anu da esse gendarmi dapertuttu, anu da ghjirà a strada per u ministru. È quand'ellu sarà partutu, emu da sente a vostra figliola muntassi a sega. Ah, questa hè bella, sentirai tù, in i tempi di u mo babbu, ministru in caracutu ùn ci n'hè mai statu. Un ministru di nunda, in più. Sicuru, un ministru di cosa? Nisunu a sà, mì. È perchè? Perchè ci ne impippemu. Bella sicura. Voilà. Sapete, à volte ci sbagliemu. Quì hè qualcosa. Ci hà messu d'accordu. Hè vera, mì. Và à circà u champagne, và. Nò. Ci hà messu d'accordu, ma ùn dura tantu, eh? Nò. Voilà. Sì digià quì? L'avii una techja d'aiacciu, eh? Ah, cumu stanu babbu è mamma? Và bè, invechjanu, eh? Ognunu m'hà datu qualcosa da manghjà. Ah, casca bè, ùn ci hè più nunda in u frigò. Cosa ci hè? Mamma ci dà dui pullastri, quattru coste di poghje, 1 chilò di cipullata. Ùn ci hè chè carne. Mamma mi face apposta. È babbu? Babbu una suppa di pesci, torta cù u salmone, 1 chilò di merguez. Ancu babbu ùn mi tene più caru. Stasera poi sceglie ciò chì tù voli, eh, è eiu manghju i tempi mei, Lulù face una serata. Ah, vengu anch'eiu, cosa ci hè? Una serata brochette à volontà. Ma ancu Lulù ùn mi tene più caru. Maintenant, mes lasagnes à la bolognaise. Je persiste à dire que quand on remplace la viande par le poisson, c'est pas de la bolognaise. Mais bon. Ouh, c'est chaud. Bouillant. Ben, dis-lui que t'as mal à la tête. Hein ? Dis-lui que t'as mal à la tête. Moi, quand tu me le dis, ça me refroidit. Autant ça marche.